Pali chilema china chokhudza mafupa chimene chimaonekera kwambiri pamene mwana wangobadwa kumene. Ulumaliwu umatchedwa kuti msando, pomwe mapazi amatembenuka kumayang'anana, kapena kutembenuka komwe munthu amayendera ndikukhala pamwamba, pomwe samayendera ndikukhala pansi poyendera. Pa Chingerezi ulumaliwu umatchedwa kuti club foot. Malingana ndi kafukufuku wina, akusonyeza kuti mwa ana 1000 ena aliwonse mdziko muno ndi mwana mmodzi amene amabadwa ndi ulumali wa msando. Vuto lomwe limakhalapo kwa wana oterewa ndi lakuti amakanika kuyenda bwinobwino komanso kukhala mwana woti adzidumphadumpha ngati anzake. Kupatula mmene ulumaliwo umaonekera, sikuti umapereka ululu kwa mwana, komanso ndi wochizika mosavuta pakakhala kuti papezeka chithandizo chakuchipatala mwamsanga. Mdziko muno la Malawi, ana oposa 1120 amabadwa ndi msando, ndipo ambiri amakolo awanawa amaona ngati mwana wawo ndi wotembereredwa komanso kuti chithandizo china chilichonse palibe. Kamba kazifukwazi, ana ambiri amakula ndi ulumali uwu, komanso chonsecho kuno ku Malawi ndi zotheka kuti ana oterewa achire ndi kumayenda ngati ana alunga. Pofuna kuchepetsa mavuto ngati amenewa komanso kuzindikiritsa anthu za chithandizo chimene chilipo pa msando, boma la Malawi mogwirizana ndi bungwe la World Vision limene limakangalika kwambiri kuchepetsa umphawi pakati pa ana anagwirana manja. Bungweli limafikira m'madera akumidzi komwe kumakhala kovuta kuti makolo awanawo awatengere anawo ku chipatala cha akatswiri amafupa kuti akalandire chithandizo choyenerera. Ilo mogwirizana ndi unduna wa maboma ang'ono kudzera ku makhonsolo amafikitsa mauthenga oterewa kwa anthu okhala ku madera akutali kwambiri kuti ana amene abadwa ndi msando nkotheka kuchira bwinobwino. Tsono bungwe la World Vision linapalana ubwenzi ndi chipatala cha Betcure International chomwe chimathandiza ana oposera 2500 pa chaka china chilichonse omwe ali ndi mavuto amafupa komanso maulumali ena aliwonse omwe ndi ochizika. Awa ndi ena mwa ana amene achokera m'midzi yakutali kwambiri boma la Ntcheu mothandizidwa ndi bungweli. Iwo abwera kuno ndi zilema zosiyanasiyana ngati msando, pamene ena ali ndi milomo yawo yong'ambika, pa Chingerezi cleft lips komanso palate, ndiponso ena ali ndi matewe kapena kuti bow legs pa Chingerezi. Ndipo mmodzimmodzi akulowa mkachipinda kopangira operation, uku kholo lililonse likuzungulidwa ndi mantha poti mwana wawo abwerako ndi moyo kumeneko. Chifukwa chopanda upangiri kuti ulumaliwu ndi wotheka kuchiritsika, makolo ambiri amabwera kuno ku Cure Children's Hospital ali ndi mantha komanso okayikira kuti nkutheka mwana wawo kupeza bwino komanso kuchira ndi kumasula chimodzimodzi ndi ana ngati anzake. Kamba ka izi, makolowa amayenera kuti alangizidwe kaye komanso awatsimikizire kuti operation imene ichitikeyo ndiyofunikira kwambiri kusintha umoyo wa mwanayo komanso wa iwo eni. Izi ndi zomwe ndinapeza pamene mayi Lones Magalasi anali ndi mwana wawo amene amalanda chithandizo cha ulumali wa msando. Mayi Lones Magalasi amachokera m'mudzi mwa Thunga, boma la Ntcheu, ndipo iwo abwera ndi mwana wawo wa mtsikana amene anabadwa ndi msando. Ndipo tsikuli linali lopambana kwambiri kwa onse, chifukwa madotolo pa tsikuli amayenera kuchotsa chikhakha pa mapazi a mwana wawo kuti ayambe kuphunzira kuyenda bwinobwino ali pa yekha. Ndalandira mmanja wa awiri, ndakhala wosangalala. Famwe amandipatsa chisoni mayendedwe, ndithudi panopa ndili wosangalala kubasi. Chithandizo chomwe mwana wawo wa mayi Lones analandira chinali chiyambi cha moyo wina wa mwanayo, komabe Amayenera kuphunzitsidwa ndi akatswiri pang'ono ndi pang'ono pamene angagwiritsire ntchito mapazi ake kuyenda. Pamene munthu wangobwera kumene kumalo ano, zimene zimachitika ndi ana ndizomvetsa chisoni kwambiri, komanso ena amaona ngati nkhanza, koma ndithu ndizofunikira kwambiri pakuyamba kwa moyo wina opanda chilema kapena ulumali wa msando, ndikuti mwana kwa nthawi yoyamba akavale nsapato zake. Nkhaniyi sikungokhudza mayi Lones ayi, koma awanso mayi Angela Shafi omwe patsikuli amatulutsidwa kuchipatala kuti adzipita kwawo mwana wawo adachira ku ulumali wa msando. Ndikaona usintha chifukwa chakuti chamayendedwe ndizikasewera bwino ndi anzanga, sadzannenaso kulovoloka mwendo. Ndipo ndinali osangalala kuona onse awiri akulongedza katundu wawo pokonzekera ulendo obwerera kwawo, osati ngati ndi ulumali wa msando, koma oyenda ndi kuthamanga komwe. Tsono ndinafuna kuti ndikaone ndekha kuti kumene anawa amachokera m'midzi mwawo, komwe a World Vision amagwira ntchito, akamabwera zimakhala zotani. Here I am, so young and strong, right here in the place where I belong. Anawa pamodzi ndi makolo awo amakhala masabata ambiri ndithu akulandira thandizo asanabwerere m'makwawo. Mmudzi uwu ndiotchedwa Nchekechu kwa Group Village Headman Tambala, kumene napeza mayi Virginia Matiki. Iwowa mwana wawo anandiya thandizo la ulumali wa zala zakumanja, ndipo pamene ndinawapeza anandiwuza kuti kubwera kwanga kawakumbutsa nyengo yonse yomwe analowa ndi mwana wawo mu theatre ku Betcure International, ndipo anakhala pa mipando iyo pachipatala ngati munthu opanda chiyembekezo. Koma pano ali kuno ku nyumba ndi mwana wawo amene akukwanitsa kugwira chinthu china chilichonse ndi manja ake, zimene pa nthawi yambuyomo zidali zosatheka kutero. Kuchokera nthawi imeneyi papita miyezi 2, komanso mwanayo ali bwino basi. Ndipo tikuyamikiranso kuti mwanayo anapeza bwinobe. Mudzi wina omwe uli pafupi ndi omwe mayi Virginia amakhala ndiotchedwa Mkalifawa, dera la mfumu yayikulu Phambala, boma la Ntcheu. Uku ndinakumana ndi bambo Duncan Ganyani omwe ali ndi mwana mmodzi yemwe dzina lake ndi Ernest. Nayenso Ernest analandira thandizo la kuchipatala lokhudza zala zake kamba kuti anabadwa ndi ulumali. Koma lero iye amagwira chilichonse chimene akufuna popanda kuvutika kwina kulikonse, ndipo bambo ake anandiwuza kuti aona zozizwa zimene zanchitikira mwana wawo. Kusintha ndi mmene zinalili aya apazi kusintha ndithu. Poyamba apo zinali zopatana chonchi, ndiye kagwiribebe kachinthu kamakhala kovuta, andi apapa mmene zilalekana chonchimu akumathabe kumagwira bwinobwino, ori almost kuti mwanake kuti akammaliza wonse ndiye kuti akhoza kuzagwira ntchito ngati mmene magwira ntchito eneyo. Tsono china chopatsa chidwi kwambiri ndi chimene chikuchitika m'mudzi mwa Thunga kwa mfumu yayikulu Ganya, pomwe anthu ambiri amabwera ndikudzaphunzira kuchokera kwa mayi Lones kuti ana aulumali ndikoyenera kulandira thandizo mwa msanga pofuna kuti tsogolo lawo likhale lowala. Anthu ambiri akukondwa akamamuona mwana wawo amene mudzi onse umakhulupirira kuti sadzavalanso nsapato zakezake. Kuthokoza kuti sindimayembekezera kuti mwanayo angayende kuvala sapato ayi. Mulungu adzutsogolerani, adzupatsani mphamvu ndi moyo. Panopa ndili mchisangalalo kwa kuvala sapato. Timaoloka mitsinje iwiri, Luwadzi Bwanje, amabwera ochokera umene dzamuona mwanayo. Nzoonadi kapena mkutulo tati ayi muoneni ndi amene. Inde nzoonadi tonani akakauza anzawo kubweranso. Kwa iye kuvala nsapato yake ndi chinthu chopambana kwambiri, ndipo kuyenda atavala nsapato mudzi wake ndiye chimwemwe chodzadzatsaya kwambiri. Ndipo cholinga chake tsopano iye ndikupita ku sukulu kumene akhala asakupita chibadwireni kamba kuti sakanatha kumayenda yekhayekha kupita ku sukulu. Anasangalala ifoti sindinkavala sapato, anandiona nditavala sapato. Ndidzipita sukulu chifukwa ndimavala sapato. Ndinkati nkamapita ku sukulu ndinkamva dzuwa linkawawa. Pano nde ndimavala sapato nde sindilepheranso sukulu. Chinthu chinanso chachikulu ndi mmene kholo lake Mayi Lones Magalasi anatengera malangizo ndi upangiri onse ochokera kwa zaumoyo pa chipatala cha Betcure International mu mzinda wa Blantyre. Upangiri wina unali kuonetsetsa kuti mwana wawo akupanga mafizo mokwanira ngakhale kuti panali kuonekera kuti ululu unkachuluka pa nthawiyo. Nangukhala ngati ndi munthu wolimba mtima kuti zinthu ziyende. Eya, ifa kuchulukitsa chisoni siziyenda, sizingayende. Ayi, koma kukhala lino kamfiri ndithu kulimba mtima kuti zinthu zitani kuti ziyende. Akamalire basi kumapitiriza momwe ananeneramo. Amene amakondwera ndithu apopa amanene kuti apapa ndiye zinthu zatheka tisakhalenso ndi chikayikoyi, tingoti apapa mwana wathu atani kuti walunga ndithudi. Umu ndi mmene umunthu wa mwana umabwerera akalandira chithandizo chakuchipatala mokwanira pa maulumali amene iwo amakhala nawo. Zimene zamchitikira mwanayo zikuyeneranso kuchitikiranso ana ambiri amuno m'Malawi amene makolo awo sadziwa kuti ulumali omwe ali nawo ndi wotheka kuchiza. Malingana ndi mkulu wa zaumoyo pa chipatala cha Betcure International a Shadrack Chilufya, akuti ulumali ngati msando, kung'ambika kwa milomo komanso matewe ndikotheka kuchiritsidwa, ndipo akuyamika bungwe ngati la World Vision kukhala mbali imodzi yobwezeretsa ulemerero wa ana ambiri miyoyo yawo mdziko muno. Iwo akuti chithandizo ngati chimenechi ndi chotheka kuti munthu wina aliyense akhoza kulandira, koma zimachita bwino kwambiri pakati pa ana amene sanafike zaka zobadwa zokwana 18. Nthenda imene ndiyochizika akabwera mwachangu kuzalandira chithandizo ku chipatala. Timalakalaka kuti atabwera anawo asanathe chaka, komanso lo atabwera patangotha nthawi yochepa kumene, kaya ndi masabata awiri, timayambapo chithandizo. Ikamatha mwina miyezi itatu yoyambirira imakhala kuti mapazi awongoka, ali bwino, mwana wafika pa mulingo mmene timangomupasa sapato zoti azivala. Koyambirirako akatipeza timawongola pang'ono-pang'ono mapazi aja kuwaveka zikhakha. Tikamaliza kuveka zikhakhazo pamachitika ka operation kochepa kamene kakachitika timapitizabe kuveka chikhakha kwa masabata ena atatu, kenako amayamba kuvala sapato. Akabwera pa mlingo umene ukuti adakali wachichepere patientiyo, zimayenda mwaubwino moteromo kuti pofika na zaka 5 mwana uja amakhala kuti ali ndi mapazi onena kuti inuyo kwaona simungazindikire kuti mwana anabadwa ndi vuto. Koma tikakhala kuti tinaphonya pamene poti mwina mpakana wakwana zaka 2 mwana asanalandire chithandizo, thandizo lake limakhala lovutirapo fa kuti imakhala kuti minyewa inayamba kukhwima, ndiye maoperation ake amene amazachitika amakhala okulirapo kuyerekeza ndi poyamba. Limatheka ndithu phazilo kuliwongola kubwera m'malo mwake, koma silingafanane ndi la mwana amene anabwera koyambirira, pamakhala kusiyana ndithu. Zomwe zachitika pa miyoyo ya ana amenewa amene ndinawayendera ndikumana nawo zikugwirizana kwambiri ndi khumbo la bungwe la World Vision lomwe limathandiza ana kukula bwino mu moyo, mu uzimu komanso m'maphunziro awo. As World Vision, we are a child-centered organization, and our main aim is to make sure that the life of the children is improved. Therefore, we are doing all these things for the future of the children. We know that as old people, as we go, what type of the world that are we going to leave to these children? I come into this world so wild and free. Here I am, so young and strong, right here in the place where I belong. It's a new world, it's a new start, it's alive with the beating of a young heart. It's a new